Halo dunsanak kasadonyo, kiniko Mimin manuju Surau Batu yang posisinyo ado di kawasan kampus Unand. Nah, iko jalannyo ka situ. Pemandangan di sepanjang jalannyo rancak bana. Alamnyo masih tajago. Betonnyo rancak bana, sanak. Kalau sanak alun ado kamari, ha, cubolah berkunjung kamari. Dijamin indak manyasa doh. Ko ndak lamo lai sampai di Surau Batunyo. Ko apak-apak sepeda banyak ko. Ha, ikonyo sanak. Surau Batu yang materialnyo tabuek dari batu, langsung disusun acak kayaknyo sanak. Nah, iko penampakan di dalamnyo. Iko masih jam 10. Wakatu solat alun masuak lai. Nah, iko penampakan di dalamnyo sanak. Nah, iko lotengnyo, tu dindiangnyo batu-batu gadang dicampua samo batu-batu ketek. Ko ado apak-apak yang samo-samo sedang mambuek video. Tu di atehnyo sanak. Hari cerah bana. Iko shoot ka arah ka hutannyo. Iko penampakan dari jendelanyo, Surau Batunyo. Kebersihannyo lai tajago sanak. Ko di sampiang-sampiang pekarangan Surau Batunyo. Sanang mato mamandang. Ah, iko kawan ambo yang sedang buek video juo. Kito lanjutkan, di dakek siko ko ado bendungan tampek pemandian gitu ah sanak. Rancak pulo tampeknyo. Ko apak-apak sepeda. Ah, ko masih ado rombongannyo tanjakan. Rancak pulo pemandangannyo di siko sanak ah. Alamnyo masih hijau bana, sanang mato mamandang dinyo sanak. Kalau sanak alun ado kamari, ya buruanlah bakunjuang kamari. Dijamin pueh bana ka siko. Alamnyo rancak bana. Ko jalan manuju ka bendungan nan ado aia tajunnyo sanak. Di situ beko kito cubo untuak mandi-mandi yo sanak. Ko apak-apak dari bawah. Ah, itulah mulai nampaknyo sanak. Nah, iko tampeknyo sanak. Ndak keren tu sanak. Nah, makan goreng pisang saketek kan. Siap kito makan goreng pisang, langsung mancabua ka dalam aia tu beko lai sanak. Caliaklah alam di sampiang tu. Aianyo janiah bana. Janiah dan dingin bana sanak. Rancak pagi ka siko, karano kalau sore ka siko, tampaknyo rami kayaknyo kalau sore. Sampai ketemu di video berikutnyo sanak. Assalamualaikum.